Musik Schollenspring von Hein Blomberg Richtig Winter, so mit Schnee und Is, dat wär jimmer wat Schönes für uns Kinder. Da wär'n wir nicht mehr Tor holen und wollen Ruth ob des Trot. Am liebsten hätten wir uns Hackernmogt, dat wär'n Schlitterborn ob'n Pfot weg. Dort müssen wir für ihn glades Stell ordentlich Torlob nehmen und dann mit Schwung mit uns Winterstäbel drüber glitschen. Wenn wir dat'n paar Malmogt haben, gif dat ne schöne glade Eastbourne. Mann, wat kun man denn gut hackern? De groden Lüt woll'n uns jimmer den Spors verdarben. Ze mein, wie schullen dat Dormogen wo de Peer got. Da ging dat over nich, denn ob de groden Koppsteins kun man nich hackern, ohne da bi hinzufallen. De groden brogt jo nich ob unsere Hackern to gone. Neven wie is er noch noch Platz, mein wie. Dat wollen se over nich hör'n. Und as de ole Oma Heinze ut'n Norwerhus segt da bös ob'm Achtersten sehtet, sind se do bigorn und hebt uns sold an Asche ob uns schöne Hackern streut. Wie wollen dat over nich in sehn, und hebt uns an andern Dach, wer da nü hackern moogt. An ofend hebt wie den in beden Schnee da oe was streut, so dat de groden se nich mehr finn kon. As dat over richtig Frost geeft, do hept wie wat anders moogt, wat fehl's bander wär. Nur ein paar Wochen werd de ganze Kieler Hopen dicht froh'n. De vorrinne muß jimmer weder von Schleppers, de as Isbräckers vorn, obbroken wa'n. Non ob Bregen swem de groden Isschrollen in den Wellengang hin und her. Mit de andern Jungs ut uns trot, sind mein Bruder und ik, over dat Is, bit an de vorrinnen, verloopen und kicken uns dat Isballett an. Dat wer wat für uns. Wie fung liegs mit dat Schollenspring an. Dat wer'n Gefühl von Scholle to Scholle to springen. Wie wuss'n over, da dat bös gefährlich waren kon. Denn manchmal wär de Astand thämlich grot, oder der Rand von Isscholle wär'n Beten brüggelig. Tum Glück is over nix passiert. Und as dat langsam düster wär, sind wir weder nur Husgorn. Uns Ölern wollen wir Levernix von dat Schollenspring vertellen. Over, den hätt'n hätt'n wir uns doch verplabbert. Moda wär'n mit Emor ganz still. Fader hätt'n's drängen ankeken. Dat mogt je nich wedder! Sähell mit ernster Stim. Dat kun ju Kopp und Krogen kosten. Je könnt nich swem. Und in dat ischkolle Wada Wur ju dat ook sowieso nich mehr helpen. Wir müssen ihm verspreken, dat wie nich weder über de Schollenspringen wollen. Dofür wohl hey, ook nich weder wat sägen, wenn wie mol weder hackern mogt hebt. Die Welt